Pathian thu ka sim dingmi hi, a thulu ahcun ziang ka ti ding ti le Pathian ih lo le Jesuh Khrih ih nundan ka ti ding maw a si lo le, Mirang ṭong cun, ziang ka ti ding, example ka ti, ka ti. Khimi midang hrang i ti, tahṭhimnak example si dingmi nunnak tete kha, khami khan Jesuh Khrih nunnak hmang in siseh, cuihsin Bible ih, Lot le Abraham nunnak in siseh, cumi kha kan run lo hlawm duhmi si ih, cumi ah hmaisa bik ah Pathian Ca Thianghlim ka run siar ta ding. Galati cakuat ta kha si ding, Galati ta kha ka run siar ding. Ka u le ka nau tla, bung 6nak ta kha ka run siar ding. Ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhat khat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah nanmah sung ih a thlaraumi deuh pawl in lamzin dik ah hruai uh. Na cang 2nak ah pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw uhla, cuticun Khrih ih daan cu nan kimter ding, tiah hinah Paul ih cakuatmi ah in zirh. Cule hinah Luk sung ta kha ka run siar ding ih, Luk bung 6 cang 44 ta kha si ding. Thingkung hmuahhmuah khi an rah in theih thei an si, a ti. 45nak ah miṭha in a thinlung sungih a ummi thil ṭha kha a suahter, ti kha si. Ih hinah Semtirnak ta pakhat ta kan siar ding. And Abraham ih ṭongmi si. Semtirnak bung 18 ta kha si ding ih, hinah cang 3nak in, "Ka Bawipa in, ka Bawipa, in zaangfah thei ahcun ka inn ah cawl phah loin in tan siang hlah aw, nan salpa ka si ih nan duh vekin a lo riantu ding ka si ko," tiah a ti. Khami kha Abraham ih ṭongmi si ih, Pathian nelrawn ram ih a um lai ah kha minung pathum an rung lang ih cumi kha Pathian in, Abraham in a va hmuak ih a ṭongmi a si. "Na salpa hin zaangfah ka hnenah cam aw," a ti. Cule, "Na salpa ha nan duh vek ih a lo riantu ding ka si ko," tiah Abraham in a simmi si. Ih tuzan caan ah, nubu ih lam deuh si ih nu lam hoih deuh malte in thu run rel ka duh. Kan Laimi Thuthang ṭha simtu tampi in an rel ṭheumi thu hmangin, annih kha, nunau kha malte khi thil phut deuhmi an nei. Ti duhsan cu Abraham kha Sarah in ka bawipa tiah a ko ih, nu pawl tla te nan pasal kha, cutiin Sarah vek ih nundan kha tampi keimah tlang ka ngai. A simtu tla an tampi zet. Ih kei ka rel duhmi cu, cucu kha malte khi kong sim pai in te thulu lam in. Ih hinah Abraham ih nundan le Lot ih nundan malte kan vun zoh ding. Abraham hi a inn ihsin a suah tikah hin zawi thu in a suak ti si len Pathian thu in a suak. Ani cu Pathian thu a thlun. Pathian suak aw ti ruangah Pathian in thu a thlun ih a suak. Sinain Lot cu cumi a si lo. Lot cu a pu Abraham a thlun. Curuangah Abraham ih suahsannak le Lot ih an khua le ram suahsannak hi a bang aw lo. Cule, hinah kan hmu ding ih Abraham ih nunzia hi ziangvek si ti hi a nupi khal in felfai tein a thei. Lot ih nunzia khal hi a nupi khal in felfai tein a thei. Cumi ah tahṭhimnak ka run pe duh. Pathian in Isak kha Abraham hnenah thawinak ah i pe uh a ti tikah hi Isak hi tlangval tleirawl a si zo. Tlangval tleirawl a si zo ih a cak, mi cak khi mahte, ziang ka ti ding, cak vak zet a si zo. Ih Bible thusiam hrawng an rel dan cun kum 15 ihsin kum 18 kerhlak hrawng cu an si ding a ti. Cuvek ih cak vak zet lai si. Ih a pa Abraham hi a ter ngaingai. Cumi rori thawinak ih a pek ding ah hin Isak in a tlan lo, a pa a sual lo. A pa thawn an sual a ciam cu, an nuai a ciam cu, tiah Bible khal ah a um lo. Ti cu san cu Isak in hi ka pa hin ziangha a thupiter ih a nunnak ah ziangha a nei ih ziangvek minung a si ti hi a sente ihsin a zoh rero ih a thei fiang. Cutikah ka pa in ka parah a tuah dingmi hi, hi ka pa cun thilsia a tuah lo ding timi hi Isak in fiangtein a thei. Cutikah a pa hi ka ti a zum thlepthlep. Cuvek minung si Abraham hi. Cuvek minung Abraham kha Sarah in ka bawipa a ti ih a komi si. Asile tu Luke ih kan run siarmi kha, thingkung cu a rah in kan thei thei ti bangtuk in, cule, theikung in sabit a rah dah lo tiin khalin Baibal in sim. Cumi ah ka rel duhmi cu upat a tlak lomi khi upat pek khi teh thil ṭha a si maw? Asilole sunlawih a tlak lomi khi sunlawih khi teh thil ṭha a si maw? Ruat sehla. Cuihsin kan Pathian hi kan thangṭhat, kan biak kan ti tikah kan rel reromi cu Pathian cu thangṭhat a tlak, Pathian cu sunlawih a tlak tiin kan ti reromi si. Asinain sunlawih a tlak lomi le thangṭhat a tlak lomi an thangṭhat le an sunlawih kan hmuh tikah kan ziang kan ti si, milem bia pawl kan ti. Thu kha kaa khat lawng in kan zoh lo ding. Sarah in Abraham kha ka bawipa a tinak kha, cuih ka bawipa ti ih a komi pa ih nundan tla kha malte kan zoh ding. Nang teh, kei teh, Sarah vekin ka bawipa ti ih ko ding tlak kan si maw? Asilole in ko lo tikah teh, ziang ka ti ding khi, pasal cu Pathian in Baibal a upat ding cuti ti lam zawng in Baibal kha kher mei lam zawng kanmah kan duhdan zawng in kan mer ding a si lo si len. Doctor Hre Kio ih ti dan ah, ṭum khat ah a rak rel, LCF a rat lai khan a rak rel ih ziang si ti len. Hinah LBA, GYP ah kha Pathian thu ṭhangṭha ka sim ih cumi ah, tlangval pawl in Doctor Hre Kio teh zu in ve si, ziang kannih zu in teh ziang poi in ti ti. Si, tlangval pawl zu ka in lo tiin ka lo el lo. Asinain Doctor Hre Kio ih ṭhat lonak pakhat nan thlun ding si len, Doctor Hre Kio ih ṭhatnak kha pakhat khal thlun ve uh. Cuti ih nan rel ngam ding si la cu, Doctor Hre Kio zu in ti in puh khal si la cu, zianghman ka lo ti lo ding a ti vek ciah kha si. Mi ṭhat lonak hmuah kan hmu ih mi ṭhatnak hmuah kekar hman kan thlun tum lo. A si ahcun cu nundan cu Baibal thawn a mil awmi cu a si lem lo. Ti bangtuk in Sarah in ka bawipa ti ih a komi Abraham ih nunzia kha kan zoh a si len. Cu Abraham cu Pathian duhdan vekin a rung nung ih khatin ke a run kar vivo ih kan hmuh theimi cu a tesinfa pawl hi Pathian in hrilmi le thluasuahmi an rung cang. Asinain Lot kha cu miṭha a si nain Pathian ih mi huatmi Ammon le Moab cithlah dinhmun, a fanu pawl ih ihpi dingmi pa dinhmun tiang an run thlennak kha an lamzin a bang aw lo. Abraham vekin Lot hi nung ve ningla a fanu pawl in a parah khatin an tuah ke maw timi hi ruah ding tampi a um. Ti duhsan cu hi nu le pa ih kan nuncan ziaza hi kan te le fa hnenah ziangtluk in effect um timi kha si. Abraham ih a nun ruangah hin tu Israel cithlah ihsin Bawi Jesuh Khrih a rung suak ih ti cu a nunnak ih a cithlah kuang khi kan zoh a si le cu ziangtluk thluasuah phurtu a si. Asinain Lot cu a nun a dawng dah ruangah maw, miṭha zet cu amah cu a si nain Pathian thu vek ih ke a kal lo ruangah a si nain Pathian ih a duh lomi ti Moab le Ammon cithlahtu dinhmun ah khan rung cang. Cucu Abraham le Lot ih an nundan ih ke an karnak kha si. Tampi hmuh ding kan nei. Curuangah nu le pa kanmah hi kan thupi zet. Hi kan nundan zoh hin kan te le fa hi ke an kar ding. Cumi cu si. Ih cucu, Lot le Abraham ih nunnak ihsin kan zir dingmi ih keimah ih ka hmuhmi te. Cumi kha thil kan duhmi lawng kha phut si loin kanmah lam khal in tlamtling dingin kan zuam ve a ṭul. Ti duhsan cu theikung in sabit a rah dah kil lomi kha sabit na rahter tum vek a si le cu ti thil a mawi lo ngaingai. Christmas tree vek a kan cang ding kan nundan kha. Christmas tree tla khi a rah lo kha kan tar thli thli ti mawi. A rah lomi kha kan tar thli thli. Kha vek nun kha cu nun lem a si. I mawi cu a ṭha ko e, asinain nun lem cu a ṭha lo. Ziangah a nung thei lo khami kha. I nung dingin kanmah kan nuncan kha nu le pa kanmah in kan thupi. I tu kan te le kan fa hi kanmah nunzia na cawnter duh lo dingmi nundan kha cu nangmah hrimhrim kha na nung lo dingin hi sin ka run lo sawm duh. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih in thu leilung tlun a run lai ah thu in zirhmi pakhat a ummi cu a nundan rori in in zirh. I Jesuh Khrih thawn a tong awtu pawl hi leilung tlun dan ah cun mi ṭha lo, ziang ka ti lo, hlawhhlang, siahkhong ti vek ti. Khi vek mi ṭha lo zawng i an hmuhmi minung tampi an um. I rualpi ṭha lo in nuncan ziaza a si thei tiah thufim ah cun kan hmu. Asinain Jesuh Khrih cu cumi lenglan in a nung. Ziangtin a nung ti si len ti, a nuncan ziaza kha mi a hlawm vivo thei. Siahkhong, hlawhhlang ti amah thawi patawtawtu mi pawl hmuahhmuah i nundan a kop lo in amai ṭhatnak kha midang hnenah kha a kopter sawnmi si. I kan felnak in midang fel lonak kan hmuh a si le, cu kan felnak cu felnak ṭha a si lo. Kan thiamnak in midang thiam lonak kan mawhsiat ding a si le, cu kan thiamnak cu thiamnak mawi a si lo, a ṭhami tla a si lo. Jesuh Khrih cun ziangtin in zirh ti si len, Jesuh Khrih a peknak cun a pe lo pawl kha a nautat in a soisel lo. Pek duhnak thinlung a si lo le, ziang ruangah an pe timi thinlung a neiter. Jesuh Khrih a thianhlimnak cun misual ral pawl khi thu a ṭhen lo. Cu a nundan vek kha cawng thiam dingin lamzin in khi hmuh. Jesuh Khrih i zaangfah lainatnak cun misual ral pawl kha a va soisel in a va khuakalh ciamco lo. Cuih misual ral pawl kha nunnem dan ding cu a zirhmi si. Cucu Jesuh Khrih a zirhmi si. Curuangah tuzan ah challenge le keimah le keimah ka challenge a ummi pakhat cu, heater a umnak inn sungah khin rei nawn um awla, heater a um zia khi nan nunnak ah a lang mei ding. At least nan kawl hlum maw nan phuak ding ti, cutin nan um mei ding. A daih zetnak ah khin um awla, cu a daih zetnak cu nan um pek ah cun nan thei lo ding nain, nan um rei a si len nan thei ding, nan umtu dan in nan com deuh ding maw, kawl hlum nan hruh ding maw? Niling lakah khin a ni ni in hna ṭuan awla, cuti niling in nan tlan zia hi nan ni rel a ṭul lo. Nan taksa khala an lo lo len an thei ding. Aw, hi pa cu niling ah hna ṭuan si hi, ti an lo thei ding. Ka ti duhsan cu, nitinte kan umnak i zir in minung hi kan thleng aw. Asinain unau nang le kei, Immanuel Pathian kan nei, Pathian kan hnenah a um kan ti ringring mi hi Pathian, cumi hlanah Sia Fren i relmi maltin ka run lang phuah ding. Sia Fren in, hitin si kan Laimi pawl cu, Gospel pawl i thlacam dan ti vek ti, Baptist pawl i thlacam dan ti vek pawl khi a run rel ciamco tikah, cumi ka thinlung a rung langmi cu, aw, zumtu pawl hi Pathian thu cu sim hlah, pawlkom dan tete hmanh ah hin ti, kan nuntu ziaza hi a danglam si. Gospel pawl i an nun dan khi rel ṭul lo, cutin an thlacam dan in an theih thei mei. Aw, Baptist pawl i an thlacam dan in an theih thei mei. A si len zumtu nang le kei, Pathian in un umpi ringring kan timi khi, cuih gospel na si ruang, gospel na si zia an lo theih a si ahcun, ziangah so Pathian zumtu a si lo le Jesuh Khrih i nunpi mi, Jesuh Khrih hnen i a nungtu ringring hi kan danglam lo. Mak hi ka ti ngaingai. Kawl Mirang dan amazing a si. It's amazing. Khuasik lak hi kan um ringring ah hmuah kan khuasik zia hi min in thei thei mai ti. Asinain Pathian in in umpi ringring mi hi a danglam lo ti mi ti. Mak ngaingai. Hihi teh kan zum lo ngaingai teh si ke maw lo le, in umpi lo ngaingai teh si ke maw? Niling ih hna kan ṭuan le maw kan dum rere tawkfang cun, pa cun niling ah hna ṭuan tiin min thei mai si khawh. Pathian in in umpi ringring kan ti hihi. Kan danglam lo. Mi in, "Hi pa cu Pathian umpi mi si," ti in thei thiam lo a si ahhin cun, something is something, there's something. Kan ruat a ṭul. Cumi kha a kop awmi si, na ṭhen thei lo. Cui a kop awmi kan ṭhen thei lo mi kha um vek ih kan nung a si len ci, kha kha si kan nun in siatsuahtu. Pathian kan hnenah um ringring vek kan nung, pretending te, kanmah kan nung a ter. Christmas tree vek, rah lo mi rah thli thli. Kha vek ding si lo. Ih Jesuh Khrih ih in zirhmi cu cuih nundan. Curuangah nang le kei Pathian in in umpi ringring kan ti. Pathian in in cencil ringring kan ti. Cumi cu thil cang thei a si lo. Sia Sui San Lal in ṭum khat ah hitin thu a rak rel. Nupi nu pakhat in, "Siapa, kei cu maw ka aw ka hro hi maw a se to nan maw ka thinlung cu ṭha ngaingai," ti. Thinlung ṭha ngaingai in aw ka hro suah kil ti hi ka thei dah lo. Cucu thil thang thei si lo. Ai in sim duh hlah, ka lo zum cuang lo ding a ti. Cu vek hau kho. Minung in kan rel mawi awknak khi ziang hman si lo. Na, ci bangtuk in, kan thinlung ih ummi kha thil ṭha neimi hna ziang ka ti ding, mi tu ka, Hinah Luk sung ih ti, miṭha in a thinlung sung ih a ummi thil ṭha kha a suahter timi khi, hihi Pathian ṭongkam rori si cu, amah Jesuh Khrih a ṭongmi rori si. Cucu, thuphan vek ah a vung cang ding cu. Ih, kei cu maw, ai, cuti kha ti ka si nan maw, ka thinlung ṭha ngaingai lo ti si len, zum cuang hlah, khi an thuphan lawnglawng, thinlung ṭha ngaingai in khi vek khi zohman an suahpi lo. Mi ṭha ngaingai le mi fel ngaingai le cucu si, si ruangah kan felnak hi midang ṭhathnemnak hrangah siseh, kan peknak hi mi a pe thiam lotu kha pek thiam, pek duhnak thinlung neitu si hram seh. Cumi cu Jesuh Khrih ih in zirhmi a si. Ih curuangah theikung in sabit ti a rah lo bangtuk in nitinte kan nunnak ah kha kan sung ih a um lomi le kanmah ih rah lomi in kha rah ziangtin hmanh a rah dah lo ding. Cule nu le pa, tunah na mino tete tla, nikhat ni ah nu le pa nan lung si le ding. Abraham in a nun a dik ruangah Israel miphun pawl Pathian thluasuah co in Pathian milai si ih hrilmi an si. Lot ih a nuntan ruangah Ammon le Moab timi Pathian ih ral an rung suak. Cucu nu le pa ih hrinsuahmi an si. Khua hlan lai ahcun Levi kha, a farnu an sualpimi miphun pawl kha a thah thluh ruangah ti Jacob in Levi khi a camsiatmi a si. Asinain Moses ih, cang ka ti ding, Sinai tlang ih ni 40 le zan 40 a vung kai sung ih milem an rak biak sungah khan, cumi ah, khati Israel in khati milem rak bia duh lo ih a ṭangtu Moses ih a ṭangtu an rung can tikah kha Pathian ih hrilmi puithiam minung ah an rung cang ti dawn chan cu a paihsan lai ah camsiatmi an si nain an hrilfuh ruang, an tesinfa pawl hrilfuh ruang han puithiam dinhmun Pathian hnaṭuantu ah khan an rung cang thei. Nang na generation khalah hin kan thleng theimi si. Kan pu le kan pa ih camsiatnak pawl hmuahhmuah hi kan generation khal in kan thleng thei. Curuangah u le nau pawl, kan nuncan ziaza thupi, Cuih kan nuncan ziaza cu Abraham bangtuk in cithlahtu kan si ruangah cuih cithlah theitu si dingin zuam cio uh si. Pathian khal in a lo thluasuah hai ding. Kan Thuthang ṭha simmi in nan zate hrangah Pathian thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Lungawi.